Iha depois de jogadór hotu ne'ebé sai ba fali iha klubu seluk. Iha Emanuel, ami mai fali ho jogadór terseira divizaun ho segunda divizaun balu. Ne'ebé ami preparadu iha semana ida, maibé enfrenta problema kampu. Entaun ami iha preparadu uitoan. Iha ne'ebá, no mós be, preparadu, ami preparadu di'ak, prontu tebes atu hasoru Korasaun, ekipa Korasaun, ami preparadu be di'ak. No mós ami mai ho jogadór ho segundu divizaun, ho primeiru divizaun balu, ho estranjeiru na'in-rua husi Indonézia. Ne'ebé ami ninia preparasaun mak ne'e. Di'ak, ita hatene katak antes ne'e ita-boot sira hanesan ekipa ne'ebé forte iha liga em termos sai kampiaun iha Copa FFT rasik. Sin. Tarjetu ba ita-boot sira-nia ba tinan ida-ne'e oinsá? Ami tarjetu ba tinan ne'e mós hanesan nafatin iha Copa. Copa ohin ami tarjetu ami mai ho jogadór ne'ebé foun. Ami esperansa foun, no mós treinadór ne'ebé foun. Ami preparadu tebes dehan kompete iha liga divizaun, mas mós preparadu iha tim hotu. Karik em termos materiál jogadór sira ne'ebé maka agora ita-boot iha, karik iha jogadór sira ne'ebé maka mais ou menus balun iha selesaun nasionál? Sin, ami iha jogadór selesaun nasionál iha rua, rua ne'ebé esperiénsia tebes iha tinan kotuk sira agora mós balu iha selesaun. Iha ne'ebé ami prontu. Karik jogadór ne'e sé karik bele? Karik jogadór ne'e sé karik bele fó? Oh, lae, jogadór orsida tun kampu maka haree ne'ebá, iha jogadór sé-sé ne'ebá, depois tun ne'ebá mak ita haree ne'ebá, hamutuk Emanuel ninia jogadór iha ne'e. Emanuel garante sei halakon nia adversáriu Korasaun? Lae, ne'e ida lakon ne'e, Korasaun mós ekipa ne'ebé di'ak tebes. Sira ekipa ne'ebé mós primeira divizaun di'ak tebes, ami iha 90 ou iha 90 menit maka determina menang ka lae. Maibé Emanuel preparadu hasoru Korasaun. Naran kompletu? Osvaldo Soares. Yes, manager. Obrigadu. Ya. Langsung. Obrigadu.